Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sebelum kita mulakan tadabbur kita, ini ada permintaan, pohon keikhlasannya untuk memohon Allah Subhanahu wa taala agar Allah senantiasa melindungi yang berbahagia Datin Habibah dan yang berbahagia Datin Naimah Naimah bekas pengerusi dan bekas timbalan pengerusi yang sedang menghadapi masalah kesehatan. Jadi kita pohonkan pada Allah Subhanahu wa taala, yang pertama kita memohon agar ujian yang Allah berikan pada beliau-beliau ini menjadi mukaffirat dzunubiha wa rafi'ati darajatiha, menjadi penghapus bagi dosa-dosa mereka, beliau, atau meningkatkan dan mengangkat darjah dan maqam beliau. Doa yang kedua, poin kedua, mohon pada Allah agar Allah memberikan pada mereka kesabaran dan keridhaan, dijauhkan daripada lintasan dan bisikan syaitan dalam hati-hati beliau, bersuudzon, berprasangka buruk, merasa tidak diperlakukan adil oleh Allah Subhanahu wa taala, agar semua itu dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiganya, tentu kita memohon pada Allah agar Allah memberikan yang terbaik bagi hamba-hambanya yang baik, sesuai dengan pilihan Allah yang maha baik. Itu yang kita akan pohonkan. Dan sekaligus alang-alang sudah diminta untuk berdoa dan jamaah mengaminkan. Saya yakin jika sekiranya Allah tidak kabulkan doa ini daripada mulut saya yakin Allah akan kabulkan. Amin yang jamaah akan ucapkan. Saya yakin jika sekiranya doa Allah tak kabulkan dari mulut saya, Allah akan kabulkan daripada mulut dan lidah jamaah sekalian. Sebenarnya saya kata tadi, alang-alang sudah nak berdoa sama, jadi saya titip jugalah, menumpang jugalah. Tolong juga diaminkan doa untuk cucu saya kebetulan, karena cucu saya sebenarnya 23 Desember tahun lepas, yang waktu itu umurnya baru 1 tahun lebih sedikit, rupanya disahkan punya brain tumor.
dan 23 Disember tahun lepas dia telah menjalani operation yang pertama untuk buang air cairan dalam otak, apa dipanggil, hidrosefalus apa namanya. Tapi rupanya tumor yang ada dalam otak yang agak bagian belakang dan bawah mungkin terusik. Ya, namanya tumor, namanya ganas. Mungkin bila terusik itu makin mengganas. Akhirnya tak sampai 1 minggu, lalu buat operation yang kedua di bagian belakang daripada atas kepala hingga batang leher. Alhamdulillah operation berjaya, tapi kemudian walaupun telah berjaya dikeluarkan sebanyak yang boleh oleh doktor, sel-sel tumor ataupun kanser ini masih ada yang tertinggal, dan tinggal itulah akhirnya perlu menjalani rawatan kemo lebih kurang 9 kali nanti katanya, dan ini baru 4 kali kalau tidak salah. 4 kali. Itu pun terbantut karena setiap kali buat kemo pula darah kurang balik, kurang cantik, kurang baik, suruh balik, tunggu darahnya elok pula. Kadang-kadang darah merah lebih, darah putih lebih, sekali nak simbang pula platelet turun. Jadi puasa itu saya ingat baru 4 kali dia sekarang umurnya baru 15, masuk 15 bulan. Jadi walaupun nampaknya sehat, tapi itulah, dan telah menjalani operation kalau tidak salah sebanyak 4 kali yang besar dan 1 kali kena tebuk di dadanya untuk masukkan obat. Ya, tentu bukan ujian bagi si budak sebab budak belum balik, itu ujian bagi orang tuanya, kan namanya budak belum tahu apa-apa. Nah, jadi kalau katakan ujian bagi budak, tak ada. Sebab ujian kan tujuannya hanya 2 paling tidak kata Nabi, menghapuskan dosa dan mengangkat darjah. Sedangkan budak belum balik baru setahun, apa dosanya? Nak dihapuskan. Nah, diangkat darjahnya, ya apa lagi? Jadi saya katakan tadi dah terlanjur jamaah nak doa sama, jadi saya minta tumpang aminkan doa sama-sama ni untuk ketiga hamba Allah ini, ya. Walaupun dan kebetulan penyakitnya macam sama, ya. Ya, baru setahun sudah ada brain tumor, kita tahu sejak lahir kot agaknya. Tapi Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Karena jika lambat, katanya kebetulan waktu tu nak diajak berjalan, kalau sempat berjalan, paling nak kuat terbang mungkin tambah besar. Tak tahu. Jadi sebenarnya saya kata ini doa yang kita panjatkan 3 yang terpenting. Mohon agar ujian ini menjadi penghapus dosa dan mengangkat darjah. Yang kedua, mohon agar yang bersangkutan diberikan kesabaran, dielak daripada suudzon kepada Allah, keluh kesah terhadap Allah. Dan yang ketiga, mohon pada Allah agar Allah sentiasa memberikan yang terbaik bagi mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad asrafil anbiya al mursalin. Allahumma inna abdukal hakir narju rahmatak
ji'naka mukirrina bidhunubina wa in taghfir lana fa innaka lidzaka ahlu wa in tatrudna faman narju siwak. Allahumma rabbal ba's adhibil ba's biyadika syifa la kashifa lahu illa anta ya rabbal alamin. Allahumma la malja'a wa la manja'a minka illa ilaik innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna abdakal haqir ila rahmatik Habibah Yahya wa ni'naimah wa abdikal haqir ila rahmatik Dias Erlangga alladhi khalaqtahum wa sawaita khalqahum iqdi lahum khairan lahum kafaratan lidunubihim rafi'atan li darajatihim waj'alhum bimasaibika alladhi asabtahu ilayhim min ibadika as-sabirah waj'alhum min amaika syakirin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma asfihim shifaan laisa ba'dahu saqamun abada. Allahumma khudh biyadih Allahumma khudh biyadihim Allahumma akhrishum bi'ainika allati la tanam waqfihim biruknika alladhi la yuram waqfalhum bi'izzika alladhi la yudam waqla'hu fil laili wan nahar warhamhum biqudratika alaihim warhamhum biqudratika alaihim anta ya Allah thiqatuhum wa raja'uhum ya kashifal ham ya mufarijal qurab ya mujiba da'watal muttarrin. Allahumma ilbisum sihah wal afiyah ajilan ghairu ajil ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana inna nas'aluka min azimi lutfik wa karamik wa satrikal jamil antashfiyahum wa tamuddahum bisihhati wal afiyah la malja'a wa la manja'a minka illa ilaik innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma hadha du'a wa minkal istijabah istajib du'ana ya mujibad da'awat. Allahumma hadha du'a wa alaika tuklana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Allahumma rabbana la taruddana khaibin wa la taj'alna bidu'aika minal ashqiya nadiminal khasirin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kita akan teruskan siri kajian kita dengan melafazkan Bismillahirrahmanirrahim dan mengikhlaskan niat semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala.
kita akan kaji firman Allah Subhanahu wa taala surah Al-Mulk. Telah beberapa ayat kita pelajari, dan hari ini kita akan teruskan kajian kita pada ayat yang ke 9 ke 7 6 apa pula sikit sangat. Ayat yang ke 5. Begini jemaah sekalian, seringkasnya sebagaimana yang saya sampaikan minggu lepas, hingga ayat yang kelima ini sempurnalah sudah apa yang Allah hendak sampaikan kepada kita. Dalam ayat yang pertama dan yang kedua, ya, Allah memberitahu kita tentang apa agaknya. Sebenarnya tempoh hari kita pelajari. Dalam ayat pertama dan kedua, iya, Allah hendak memberitahu kepada kita tentang kebesaran kekuasaannya. Satu dan dua. Ya, begini saya ringkaskan. Surah Al-Waqiah ini, Al-Mulk, ayat 1 dan 2 Allah cerita tentang Jalal namanya. Jalal maknanya Jalal. Ya, Dzul Jalali wal Ikram, keagungan, kebesaran, dan yang semakna dengannya. Nah, Allah sedang memperlihatkan kepada kita kebesarannya, keagungannya, kehebatannya, dan yang semakna dengannya. Kemudian di dalam ayat yang ketiga dan keempat, 3 dan keempat, Allah cerita memberitahu kepada kita tentang kamal. Apa makna kamal? Kesempurnaannya. Allah kesempurnaannya. Patutlah panah. Kamal Allah, kesempurnaannya. Dan Allah perlihatkan ini dalam alam ciptaannya. Kaji betul-betul ayat 2 dan 3 dan 4. Sekarang ayat yang kelima. Ayat yang kelima, ini ayat yang terakhir dalam rangkaian ayat ini. Allah memberitahu kepada kita tentang Jamal. Apa makna Jamal? Kecantikannya, keindahannya. Jamal. Nah, panjang ya, ada alif, Jamal. Kalau tak ada alif, Jamal maknanya unta. Jadi hati-hati kalau panggil Haji Jamal. Kena panggil Pak Haji Jamal, kena macam tu. Jangan mal, Jamal. Jangan. Marah nanti orang tu. Kalau faham marahlah, kalau tak faham ya senyum-senyum aja. Jamal itu unta. Jamal apa? Kecantikan. Baik. Inilah 3 sifat Allah Subhanahu wa taala yang Allah beritahukan pada kita melalui 5 ayat pertama daripada surah Al-Mulk. 1, 2, Allah menunjukkan kebesarannya, keagungannya, dan yang semakna dengannya lah. Dan itu perlu kita imani, perlu kita yakini. Ayat ketiga dan keempat, Allah menunjukkan kesempurnaannya.
Allah bukan sekadar agung, bukan sekadar hebat, dahsyat, tapi Allah juga yang maha sempurna. Dan kesempurnaannya dia perlihatkan kepada kita melalui alam ciptaannya. Bahkan kita dicabar oleh Allah, manusia dicabar oleh Allah, wahai manusia, jika kamu tidak meyakini kesempurnaanku, tidak meyakini kesempurnaan ciptaanku, sila cari cacat celah dalam alam semesta. Kajilah, habiskan umurmu untuk mencari cacat celah atau ketidakkeseimbangan di alam semesta. Sekali tak puas, buat lagi sekali, buat lagi, berpuluh kali. Pasti nanti kamu akan kecewa, menyesal kerana hampa, sia-sia. Dan cabaran ini berlaku hingga hari kiamat. Yakni kepada mereka khasnya yang meragui akan kesempurnaan Allah. Nah, ayat yang kelima yang kita nak pelajari atau telah dan sedang kita pelajari ini, Allah nak menunjukkan kepada kita tentang jamal, keindahannya, kecantikannya. So Allah bukan sekadar sempurna, bukan sekadar agung, tapi juga sangat-sangat cantik dan indah. Saya masih ingat dahulu ketika mendengar sarahan Alham Dr. Hamka ketika menyampaikan kuliah tajuk tasawuf moden. Beliau menyatakan, bila seseorang mukmin melihat apa saja ciptaan Allah, bumi ke, langit ke, hujan ke, pokok ke, hayawan ke, tikus ke, kucing ke, apa sajalah, dan ciptaan Allah yang dia lihat, yang dia perhatikan ini, dia nampak, dia dapat merasai jalalullah, keagungan Allah, kamalullah, kesempurnaan Allah, jamalullah, keindahan Allah, semuanya pahala belaka. Jadi nampak, melihat cili bukan nampak merahnya. Itu biasa, kalau nampak merahnya orang lain pun nampak merah. Merasakan gigit cili bukan hanya sekadar mendapatkan pedahnya. Kalau pedah, orang mukmin gigit pun pedah, orang kafir pun gigit pedah. Itulah. Tapi kalau merasakan cili, pegang cili, tengok cili, yang nampak, yang terbayang, yang terfikir olehnya keagungan Allah, kesempurnaannya, dan kecantikan dan keadaannya, pahala tu. Tengok cili tu pun ibadah. Macam mana ya boleh cili macam tu, tersusun rapi pula biji-bijinya. Yang ini pula, Masya Allah, nangka cantiknya, tak silap lah. Rasanya lain. Ini cili ini tanam, yang menanam sama, penanamnya sama, air yang disirami dengan air hujan yang sama, diberi baja dengan baja yang sama, diberi sinar matahari dengan matahari yang sama, kan? Tapi kenapa cili yang ditanam dekat-dekatlah dengan tebu, pedasnya masuk ke cili, manisnya masuk, walhal akar dia kalau kita gali di bawah, akar tu berjabat tangan ya, akar tebu dengan cili tu. Kenapa tak silap? Bahan makanan yang dihidangkan oleh Allah terkandung dalam perut bumi, tanah sama aja. Sama. Tapi kenapa yang masuk cili diadun, diolah dengan kadar itu jadilah pedas, sementara yang tebu sebelahnya manis. Takkan macam itu, tak nampak jalal, kamal dan jamal. Kalau itu kita boleh lakukan jemaah sekalian. Duduk di belakang dapur tengok cili pun dapat pahala. Percayalah. Iya. Dan itu ibadah yang besar. Bahkan
at-tafakkur fi khalqillahi ibadatun mahjurah, kata salafus salih. Berfikir tentang ciptaan Allah itu merupakan ibadah yang sudah lama ditinggalkan oleh orang Islam. Ada ibadah yang ramai orang Islam sudah lama meninggalkannya dan tak buat. Apa dia? Berfikir tentang ciptaan Allah. Karena biasanya apa? Kalau nampak betik, ya pasti, oh ini mesti manis nih. Saya suka yang manis. Ini tanam mangga, wah suka kalau yang manis. Yang masam? Yang busuk? Nah, jadi kita belum sampai ke peringkat ini nih. Bila tengok mangga pasti suka yang manis dan kurang suka yang masam, apalagi yang busuk. Ya, itu maknanya kita masih jauh untuk ini. Orang yang sudah melihat ini sampai ke di zaman sekian, tengok mangga ini manis ke, masam ke, busuk sama aja, dia nampak kebesaran Allah. Saya selalu memberikan contoh yang mudah. Coba menurut jamaah sekalian, satu tangkai mangga, di situ ada yang manis, ada yang masam, ada yang busuk. Pertanyaannya, mana agak-agak yang susah bagi Allah menciptakannya? Menciptakan yang maniskah, yang masamkah, atau yang busuk? Menurut Allah sama kan? Sama. Okey, bagus. Kedua, ini manis, ini busuk, ini masam. Dari tiga itu, mana yang lebih menunjukkan kuasa Allah? Sama. Betul. Jadi kalau kita melihat, merasai yang manis, apa yang patut kita ucapkan? Subhanallah. Kan begitu kan, kita nampak keagungan Allah kan? Bila kita petik yang masam pun, subhanallah, ma khalaqta hadza batila. Bahkan bila memetik yang busuk pun, ma khalaqta hadza batila, subhanak, maha suci engkau ya Allah, engkau cipta ini tidak sia-sia. Sebaginya ketiga-tiga itu semuanya menunjukkan bahwa Allah jalal, kamal, anda dapat pahala. Tapi kalau petik mangga hanya menyukai yang manis ini, ini apa? Iya apa busuk ni, menyesal aku, penat aku kerja, dah berhabis beratus-ratus. Ya Allah ya Tuhanku, jangan kita melihat ciptaan Allah, minta maaf, yang Quran kata, yakni macam orang yang sumun bukmun umyun. Tengok ciptaan Allah macam orang yang sumun bukmun umyun. Maknanya apa tu? Sumun poka, bukmun pisu, umyun buta. Minta maaf kalau seperti itu, Quran yang kata ya, ulaika kal an'am. Betul. Mereka itu seperti binatang. Ya, coba tanya lembu. Kalau tengok rumput, apa yang dia nampak? Rumput ni hijau ni sedap ni. Cuma itu dia makan. Kalau yang tak sedap, lah, jauh tak sedap. Takkan kita berfikir seperti itu? Setiap kali melihat ciptaan Tuhan, tingkatkan ini. Usahakan untuk dapat merasai jalal, kamal, dan jamal Allah. Baik, mana jamalnya? Ayat 5, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa laqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabih. Tengok. Dan demi sesungguhnya kami telah menghias. Zayyana mana menghias, zina. Zina itu perhiasan. Kan cantik mana? Atau dalam bahasa lebih mudah difahami, dan demi sesungguhnya kami telah mempercantik, memperelok, memperindah langit dunia, langit yang dekat, langit pertama, bimasabih, dengan masabih. Kalau nujum bintang-bintang. Kalau masabih, yang daripada misbah, pelita. Nanti ada penjelasannya kenapa digunakan masabih. Misbah itu pelita, lampu.
pelita. Wa ja'alnaha, yang kedua, wa ja'alnaha, dan kami telah jadikan ianya, masabih itu Allah jadikan rujuman lisyayatin. Rujuman, alat rajaman bagi syaitan-setan. Wa tadna lahum adzab as-sa'ir, dan kami telah sediakan bagi mereka syaitan-setan itu azab sa'ir, neraka yang menyala-nyala. Pertama saya ingin sampaikan bahawa ayat ini sebetulnya menceritakan tentang fungsi bintang yang ada di langit. Ayat ini menceritakan tentang fungsi bintang yang ada di langit. Ini yang kita akan nak pelajari. Allah menciptakan bintang di zaman sekarang, ada 3 fungsinya menurut Al-Quran. Tak lebih tak kurang. Ada 3 fungsi bintang menurut Al-Quran. Fungsi yang pertama yakni sebagai apa di situ? Hiasan, ya. Fungsi bintang, ya, bintang di dalam langit ini jamaah sekalian. Pertama sebagai zinah, zinatun, tapi hiasan langit lah. Jadi kalau langit ibarat satu ruangan, nah, jadi dihias dengan luar biasa. Salah satu hiasannya, hiasan dalam ID dia, bintang tu lah. Bintang tu oleh Allah dijadikan ID. Interior decoration, kan. Yang kedua, Allah jadikan bintang itu sebagai rujum. Rujumun, alat untuk merejam setan. Apa maksudnya? Ini sangat saintifik. Ingat ya, ayat yang kita pelajari ini yakni ayat-ayat kauniyah. Ayat-ayat berkaitan dengan ciptaan. Sehingga cara memahaminya mesti kita menggunakan kajian. Hendaklah kita menggunakan kemampuan kita berfikir, bukan sekadar meyakini kebenarannya. Sebab ini ayat kauniyah. Bila Allah kata aku jadikan bintang hiasan, macam mana maksudnya? Bila Allah kata aku jadikan bintang itu sebagai untuk merejam setan, apa maksudnya? Kita tak boleh kata hanya ya Allah kami beriman. Tak. Allah suruh kaji. Betul ke begitu? Dan yang ketiga, fungsi bintang menurut Al-Quran, yakni sebagai al-ihtida atau al-huda. Ihtida. Ihtida ni ya petunjuk, petunjuk jalan. Petunjuk jalan. Kalau dalam bahasa sekarang apa namanya? Petunjuk jalan, petunjuk arah. Bahasa mudahnya petunjuk jalan. Sebagai alat navigasi. Navigation lah, ya. Jadi bintang itu sebagai alat navigasi. Ada 3 saja. Tak lebih tak kurang. Tapi ada orang dahulu para mujahiliyah menambah tambah. Oh, lebih daripada itu. Ada yang satu yakni untuk penentu nasib. Lalu tanya, you punya bintang apa? You punya bintang apa? Oh, patutlah katanya. Patutlah. Ingat, itu warisan jahiliyah yang sekarang konon sudah diilmiahkan, konon sudah dibalut dengan ilmu moden, konon sudah tidak lagi karut marut. Itu tidak boleh itu. Ya. Astrologi, kan? Astrologi kan haram. Ilmu nujum orang Arab panggil. Ilmu nujum. Ilmu nujum maknanya ilmu bintang, itu astrologi lah. Yang untuk tengok nasib orang tu lah. Tu nasib ini, tu ini. Ilmu nujum. Yang pakarnya dipanggil ahlil nujum. Namanya ahlil nujum. Nujum. Baik. Tolong dikodkan saja, nanti dicari sendiri. Pertama, yakni zinah, ya. Bintang oleh Allah dijadikan zinah. Itu peranan pertama. Di dalam Al-Quran disebutkan pertama dalam surah ini, surah Al-Mulk ayat 5.
Yang kedua dalam surah Al-Hijr ayat 16. Tolong nanti dicari sendiri ya, jadi saya tidak mengulas setiap ayat, nanti bertahun-tahun baru habis nanti. Al-Hijr ayat 16. Yang ketiga surah Fussilat ayat 12. Fussilat ayat 12. Yang keempat surah Qaf. Qaf ayat 6. Ayat 6. Nah, Qaf. Keempat-empat ayat ini cerita tentang fungsi bintang sebagai zinah di langit. Jadi kalau jamaah menghias rumah, panggillah pakar ID ke rumah. Itu ini ayatnya ini ada dalilnya. Orang suka menghias rumah, letak sana ni, cari itu supaya cantik. Ya Allah pun menghias ruang langit dengan bintang Allah. Bukan berserirak macam kapal pecah, tak boleh. Dan yang seterusnya, yang ke apa? 5. Surah As-Saffat ayat 6. Saffat ayat 6. Hanya sahaja surah As-Saffat ayat 6 beza sikit. Ya. Ada 3 istilah ya penghias langit menurut Al-Quran. Pertama Allah gunakan kalimah nujum. Nujum. Yang kedua Allah gunakan istilah al-masabih. Tu tadi tu. Masabih. Masabih. Yang ketiga Allah gunakan istilah kawakib. Kawakib. Ada 3 istilah yang Allah gunakan untuk merujuk kepada hiasan langit. Secara ringkas, saya ringkaskan saja karena ini ayat kauniyah. An-nujum yakni merujuk kepada benda langit yang ada cahaya sendiri. Itu nujum. Nujum benda langit yang punya cahaya sendiri. Contohnya matahari. Kan? Dia sendiri memang ada cahaya. Masabih demikian juga. Masabih namanya pelita. Kalau pelita maknanya ya, mana benda itu ada cahaya sendiri kan? Bukan memantulkan. Sama tu, itu istilah lain. Adapun kawakib, ini. Kawakib ini hanya benda langit yang hanya memantulkan cahaya. Dia tidak punya cahaya sendiri, tapi hanya memantulkan cahaya yang ia terima. Contohnya bulan. Ya, dalam solar system kita selain matahari lah. Marikh ke, Jupiter ke, bulan ke, Saturnus ke dan sebagainya. Itu namanya kawakib. Jamak daripada kaukabun. Orang sekarang panggil planet. Planet. Yang pusat kajiannya di planetarium itulah. Planet. Ini hanya memantulkan. Malam hari kita akan melihat ini nih. Kudu ni kita lihat nih. Jadi sinar yang datang kepada kita malam hari katakanlah, kata langit cerah ya. Tapi masalahnya kita ni, tempat kita ni jarang mendapatkan mengalami langit cerah, sentiasa jerebu je. Jadi tak nampak, bila cerahnya pun tak tahulah. Jerebu je. Kalau jamaah berada di tempat yang langitnya membiru begitu malam hari, bertaburan tak terkira jumlahnya, ya. Nak bezakan mana yang nujum atau masabih dan mana kawakib senang. Kan semuanya bercahaya kan? Mana yang cahayanya nampak macam berkedip-kedip, bergerak, itu namanya nujum. Dan itu jauhnya bukan boleh dikira dengan batu, tapi dikira dengan light year. Kan itu sangat jauh. Matahari kita pun 150 juta kilometer dari tempat kita. Sementara matahari terdekat daripada matahari kita. Matahari bukan satu ya, kita punya satu matahari. Matahari yang paling dekat dengan matahari kita, tu jamaah sekalian, jauhnya 3 tahun cahaya.
Sedangkan matahari kita sinarnya sampai pada kita baru 8 minit. Baru 8 menit. 150 juta kilometer tu. Ada matahari sebelahnya jauhnya 3 tahun cahaya. Maknanya cahayanya baru sampai pada kita selepas makan masa 3 tahun. Jadi yang nampak kelip-kelip itu bukan dekat, bukan kilometer, dah tahunan. Nah, itu najmun. Adapun yang tidak berkedip-kedip, macam bulan kedip-kedip atau bulan purnama, tiba-tiba macam tu. Wah, lari kalau macam tu. Bulan purnama macam itu lah rupa dia. Itu namanya kawakib. Itu ada di dalam surah Safat. Inna zayyana sama'ad dunya, sesungguhnya kami hias langit dunia dengan bizinatinil kawakib, dengan hiasan yang terlibat ada kawakib. Masya Allah. Jadi dua yang jadi penghias langit. Satu nujum ataupun masabih, dan yang satu kawakib. Itulah ID ruang langit kita. Yang pertama kita. Dan sangat indah. Kita boleh bayangkan kalaulah tidak ada benda langit, apa yang ada ya. Dan keindahannya ini mungkin semakin menarik bagi mereka pengkaji-kaji ya mas sekalian ya. Ya, tolong rajin baca arti kata bagi pengkaji-kaji, khasnya mereka yang tugasnya berada di meneropong alam semesta. Pasti kita kagum. Apa yang mereka rasakan tidak sama dengan apa yang kita fahami. Mereka akan mendapatkan satu kepuasan yang luar biasa karena melihat pemandangan yang di luar kemampuan akal membayangkannya. Bagaimana indahnya, bagaimana teraturnya alam semesta ini. Jadi bila Allah kata semua itu aku jadikan sebagai zinah, memang sangat-sangat tepat. Sangat-sangat tepat. Karena memang begitulah keadaannya. Dan itu pun sebenarnya lah kita kata sudah sangat banyak. Tapi sebenarnya bukanlah banyak sangat ya. Yang nampak zaman sekarang pengisi sama ada nujum atau masabih atau kawakib. Ini kan benda-benda ya yang boleh dilihat itulah mata ini zaman sekarang. Sebenarnya ia hanya mengisi ruang langit yang luas ini hanya 5%-nya saja. Ruangan alam semesta ini nih, nujum, masabih, kawakib hanya menempati 5%-nya saja. 5%. Jadi banyak atau sikit? Sikit. Sangat sikit. Hanya 5%. 75% ruang alam semesta ini isinya yakni satu energi tapi tidak diketahui apa hakikatnya. Dark energy. Itu 75%. Saintis meyakini kewujudannya tapi tidak mengetahui apa hakikatnya. Dahsyatnya pula semua alam semesta yang hanya 5% yang diisi oleh nujum ni, semua itu bergerak dipengaruhi oleh dark energy yang ada di sebaliknya. Jangan-jangan itulah alam gaib. Iya. Karena ia punya kekuatan yang sangat besar, yakni bertanggungjawab untuk atas dipercepatkannya dipanggil kalau dalam bahasa kita Isaul Kaun, kalau dalam bahasa Arab, bahasa Melayunya apa dia Isaul Kaun? Ya Isaul Kaun lah. Dark energy ini fungsinya untuk Isaul Kaun. Isaul Kaun bahasa Melayu Isail Kaun. Apa yang Melayunya? Expanding universe. Bahasa Melayunya. Expanding universe. Expand makin. Kan alam makin apa ya? Kembang. Nah, pertanyaan, apa yang mendorong, yang menggerakkan benda-benda langit, nujum, masabih, kawin ini saling berjauhan?
galaksi semakin menjauh antara satu sama lain. Itulah nama dark energy yang mengisi 75%. Kemudian 20%-nya yakni dark matter. Materi tapi tidak diketahui. Namanya dark matter. Jadi bahasa mudahnya, langit yang kita lihat di malam hari itu penuh dengan hiasan, itunya bukan penuh sangat. Dia hanya mengisi 5% saja daripada keluasan universe. Ini masa itu pun seakan sudah penuh. Wahai yang kosongnya masih banyak. Sehingga kita nak mengukur keluasannya memang mustahil. Tapi lagi-lagi, semua yang kita lihat itu berupa zinah itu, sama ada nujum, masabih atau kawakib, itu hanya ada di langit yang pertama. Kan korang kata Sama'ud dunya. Sama'ud dunya itu langit pertama. Ke-6 ayat yang kita tunjukkan tadi tentang zina-zina itu semuanya yakni berada as-sama'ud dunya. Maknanya as-sama'u yang 2, 3, 4, 5, 6, 7 wallahu a'lam. Kita tak tahu, tapi Nabi pernah sampai ke sana dan Nabi juga tidak cerita tentang itu. Nabi hanya cerita ya perkara-perkara yang wajib kita imani yang berkaitan dengan agama kita itu, keagama kita tu. Dark matter. Meta apa ya bahasa Melayunya? Cikgu dulu aja apa meta? Materi ya? Material lah. M-A-T-T-E-R. Apa Melayunya? Ya itulah. Ya betul. Jadi kembali kepada ayat ini, sesungguhnya ini telah disepakati ya. Salah satunya saya kutip daripada tafsir Qatadah As-Sadusi, seorang pakar tafsir namanya Imam Qatadah. Itu terkenal kali Imam Qatadah As-Sadusi. Beliau mengatakan dalam tafsirnya, ini saya kutip dari tafsir beliau, Innallaha jalla thana'uhu innama khalaqa hadhihi nujum li thalathi khisalin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala yang maha agung lagi maha sempurna itu menciptakan bintang-bintang semua inilah nujum masabih ini begini li thalathi khisalin, untuk 3 tujuan, 3 fungsi tadi. Khalaqaha zinatan lisama'id dunya. Allah menciptakan semuanya itu pertama sebagai penghias langit. Dijadikan ID. Warujuman lisyayatin, yang kedua dijadikan untuk rujuman. Ini sudah sampai tadi. Perajam, untuk merajam syaitan. Nanti penjelasannya. Yang ketiga wa alamatiyah tadi jadikan alih tidak sebagai petunjuk jalan, petunjuk arah, alat navigasi. Nah, faman yata'awwal minha ghairu dzalik, ini pesan dari Imam Qatadah. Siapa saja yang coba mentakwil, coba memahami lebih daripada itu, selain 3 itu, siapa saya memahami fungsi bintang selain yang 3 itu, faqad qala bi ra'yih, sungguh orang itu hanya berpendapat semata-mata dengan fikirannya dan hayalannya, wa akhta'a hadahu, dan salah pendapatnya itu, salah, wa adha'a nasibahu, dan hanya sia-sia saja, wa takallafa ma la ilma lahu bih, dan ia telah memaksakan dirinya untuk mengatakan sesuatu yang dia tidak ada ilmu sedikit pun. Ingat, hanya ada 3. Dalam ayat ini disebut yang 2 sebagai zina dan apa? Dalam ayat ini bintang sebagai zina dan kedua sebagai rujum kan?
Adapun fungsi yang ketiga, jamaah boleh lihat di dalam ayat yang lain, bukan dalam ayat ini ya. Bukan di dalam ayat ini, tapi di dalam ayat yang lain, yakni di dalam surah Al-An'am. Saya tunjukkan ayat dulu sebelum kita kaji lebih jauh. Lihat surah Al-An'am ayat 97. Al-An'am ayat 97. Tolong ya direkam. Jadi tujuan saya jamaah sekalian belajar seperti ini supaya kita belajar ini lebih bertanggung jawab gitu lah. Jadi jamaah bukan hanya mendengar tapi ada cerita. Sehingga nanti jamaah boleh cerita sendiri. Mana tahu jamaah dijemput oleh Asro untuk bagi kuliah satu ayat, tapi minta boleh cek boleh tapi sekali aja tahu satu ayat aja. Kalau 3 kali habis bahan dah. Boleh. Saya ingat bagus tu tiba-tiba wah hebat orang ni gimana. Semua berdasarkan Al-Quran. Oh hebat sungguh. Al-An'am 97 Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa huwallazi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr qad fassalnal ayati liqaumin ya'lamun. Wahwa dan dialah Allah alladzi zat yang ja'ala, dia telah jadikan lakum bagi kamu an-nujum. Ni bintang-bintang, benda langit yang ada cahaya sendiri. Litahtadu, apa artinya tu? Litahtadu supaya kamu dapat petunjuk. Ini di sini maknanya petunjuk. Petunjuk apa? Biha dengannya fi dzulumatil barri wal bahri. Dalam kegelapan darat dan orang dahulu zaman sebelum ditemuinya kompas, pelayar-pelayar di lautan, pengembara di padang pasir, nak tahu arah tengok bintang. Iya. Oh, arah sana ke selatan, arah ke sini. Bahkan bila mereka nak tanam apa-apalah di Mesir kuno, panduannya pada bintang. Oh, bintang itu sudah itu maknanya sudah tiba musim untuk menanam tanaman. Ini namanya tahtadu. Tidak. Bahasa lebih canggih sekarang, bintang sebagai alat navigasi. Nanti penjelasannya. Untuk zaman kita bukan hanya sekali penduduk jalan. Sebab kalau kita nak berjalan di darat, jemaah masih hantar akan tengok bintang. Kita tengok depan. Tanya, ini makhluk yang bernama Waze ni, Waze. Kan sudah dengan Waze. Kan itu dahulu mana ada itu. Nak di laut macam mana coba mengembara di laut? Tak tahu ini mana ya, mana timur, mana utara, mana selatan, malam pula tu. Oh, Masya Allah, orang dulu lagi hebat. Sekarang ialah ada kompas lah, ada itu, ada ini. Jadi Masya Allah itu Allah bagi ilmu seperti itu ya. Ada kompas, ada apa macam tu. Tapi jamaah sekalian, jamaah pernah mengalami atau merasa keajaiban tentang kompas? Pernah? Kompas ini jamaah sekalian, secantik manapun, secanggih manapun, sebaru manapun kita beri, dia tidak akan berfungsi sama sekali ketika jamaah membawa ke Kaabah. Kompas itu kan magnet yang sedang mengarah ke utara kan? Mesti kepada utara, pada north. Memang begitu formula dia. Tapi bila kompas kita bawa masuk kawasan Masjidil Haram, tak berfungsi sama sekali. Dia macam rusak, dah bingung dah. Tahu apa sebab? Ya, karena di Kaabah itu betul-betul gravitinya sangat-sangat teratur. Sehingga kita tidak dipengaruhi graviti sama sekali bila kita berada dekat dengan Kaabah. Sebab itu orang mudah menjaga kesihatan bila berada di Kaabah. Sekarang kita ini, Masya Allah, kita ditarik oleh graviti bumi, ditarik oleh mari dari kutub selatan, utara, jadi daya tarikan. Kita pun jadi pening badan kita. Di Kaabah sangat-sangat stabil. Sehingga Kaabah dianggap sebagai pasak bumi,
pusat bumi, itu memang tepat sekali. Sangat tepat sekali. Ya. Saya pernah itu yalah kalau ada peluang itu saya banyak kali macam itu membuktikan memang tidak berfungsi. Bukan kompasnya rusak, jangan dibuang, nanti menyesal. Di kawasan itu memang tak fungsi. Kaabah dia punya medan magnetnya sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Tak tahu, disitulah keajaiban dari segi saintifik ya, yang tak boleh dinafi, tak boleh. Boleh dibuktikan. Boleh dibuktikan. Tengok, Allah kata, dialah yang jadikan bagi kamu bintang-bintang di langit, litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahri. Ini namanya bintang sebagai petunjuk jalan. Petunjuk jalan. Ada 3. Lebih daripada itu, dikatakan oleh Imam Qatadah, orang itu berpendapat semata dengan fikirannya dan salah dan hanya sia-sia. Tuh. Pertama ya, sebagai hiasan langit. Tapi hiasan ini zaman sekarang yang kita susah ya nak menaik, karena yang sebenarnya yang paling saya merasa yang paling tepatlah menceritakan bahawa bintang sebagai zina. Jadi orang yang betul-betul menguasai tentang astronomi. Bahkan saya mungkin termasuk orang berani berkata, jamaah bolehlah kalau masih hidup kan, sudah mati ya. Edwin Hubble masih hidup ke sudah mati? Dah qalu kan? Edwin Hubble, penemu teleskop Hubble yang terkenal adalah, kan ada teleskop terbesar untuk meneropong alam semesta itu kan namanya Hubble. Nama karena penemunya Edwin Hubble. Dan dialah yang kemudian mengetahui bahawa langit ini rupanya makin mengembang. Karena apa? Karena matahari benda-benda langit makin menjauh. Macam mana mereka mengetahui? Jadi mereka adalah cara yang sendiri untuk mengetahui berpandukan pada sinarnya. Mana-mana bintang yang cahayanya semakin memerah, makin memerah, itu maknanya bintang itu makin menjauh daripada kita. Sementara mana-mana bintang yang warnanya semakin membiru, dia makin dekat dengan kita. Kan itu kaidah yang digunakan oleh Doppler. Seorang saintis Doppler menemukan cara mengkaji. Itu saya katalah kalau Edwin Hubble ini masih hidup, dia akan lebih pandai menjelaskan tentang bintang sebagai zina. Saya yakin. Karena dia memang hari-hari meneropong. Indahnya macam itulah. Ya kita kan tak tahu, kita tak belajar itu. Situ Quran ini jamaah sekalian sebetulnya mempunyai pelbagai disiplin ilmu. Orang yang menguasai tentang bintang-bintang yang paling layak menerangkan ayat tadi, ya yang pakarnya. Yang paling tepatlah uraiannya. Jadi jangan fikir maknanya asal ustaz mesti boleh, belum tentu. Ini ustaz suruh menjelaskan tentang bintang, ya pening kepala. Macam mana? Ustaz suruh menjelaskan tentang umpamanya tentang tadi dark energy tu. Ya qalu lah. Quran benar-benar hudan lil nas. Ingat ya. Quran bukan hanya hudan lil muttaqin, tapi Quran hudan lin nas. Nas tu mana siapa tu? Nah semua lah. Kecuali kambing dan lembu. Nas. Sebab itu mereka dipersilakan. Bahkan Quran banyak Al-Quran mencabar orang-orang kafir ni yang tidak menerima Al-Quran. Kalau sila kamu kaji sila. Dipersilakan oleh Al-Quran. Dan hingga hari nampaknya lah yang menguasai tentang ilmu-ilmu kauniyah ini kebanyakannya bukan orang Islam. Itu sayangnya di situ, sangat-sangat sayang sekali. Jadi ya kalau kita tak mampu mengkaji sendiri karena memang tidak mampu, saya ingatkan dahulu dan sampai sekarang untuk hari ini juga, peruntukkanlah masa untuk membaca
atau mengkaji hasil kajian mereka yang mampu. Itu saja. Nak buat kajian sendiri tak mampu, peruntukkan masa untuk membaca, melihat hasil kajian mereka yang mampu. Pasti jamaah akan terpegun. Iya. Khasnya tentang ni yang apa bintang ni ya. Jadi saya tidak mampu menjelaskan lebih daripada itu. Faham tapi susah saya nak menjelaskannya. Karena sebenarnya saya ada koleksi artikel itu dan bahkan saya ada CD dia bahwa bintang sebagai apa? Zina. Itu ada CD dia hasil kajian mereka. Tapi saya sendiri pun kurang menguasai, takkan menyampaikannya. Ya pakai sendiri aja lah. Yang kedua, ayat ini apa? Faedah kedua, bintang. Rujuman lisyayatin. Apa namanya? Untuk merajam, membaling, melontar, apa tu? Ya, setan. Apa maksudnya? Baik, sebelum kita jelaskan lebih lanjut, tolong buka, betulkah bintang itu dijadikan perajam oleh Allah untuk merajam setan? Setan yang macam mana? Adakah ini benar? Kita tanya yang pernah jadi mangsanya. Jadi kita mintalah kesaksian mereka kan. Jadi kenalah panggil testimoni untuk datang testimoni. Siapa yang jadi mangsanya ya dalam hal ini? Bila Allah kata aku jadikan bintang untuk merajam setan, akhirnya siapa yang jadi mangsanya? Jadi elok kita tanya setan sendiri. Ya. Dan setan memberikan testimoni. Ini bahasa sekarang lah. Saya gunakan bahasa sekarang, bukan bahasa klasik. Betul. Mari kita panggil setan dan kita tanya, suruh buat pengakuan. Surah Jin ayat 9 dan 10. Lah setan tu kan jin. Makhluk Allah yang berakal kan hanya ada 3. Malaikat, jin dan manusia. Sekarang tengok, buka surah Jin ayat 9 dan 10. 9 lah tepatnya. 10 tu tambahannya. Nah, jadi bila yang pernah jadi mangsa sendiri cerita, buat pengakuan, berikan testimoni, macam mana kita tak percaya? Masya Allah. Inilah indahnya Quran ya. Allah kata, aku ciptakan bintang untuk merajam setan. Ya, mungkin kita kata kita percaya Allah. Tapi kalau ingin lebih percaya, tanya yang pernah menjadi mangsanya. Yang jadi mangsa ya ini golongan jin. Panggil dia, lalu tanya, jin, pernah ke, betul ke Allah kata yang golongan kamu ni pernah dirajam? Oh iya. Kami pernah mengalami. Sarannya kalau kita jumpa lah. Kalau tak jumpa tak apalah, baca testimoni aja. Testimoni dikabulkan Al-Quran. Ayat 9. Ya. Ayat 8 tambah 1. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ini Allah menceritakan apa kata jin. Ya, nama surah jin kan? Jadi surah jin ini semuanya ini apa Allah ceritakan apa yang dikatakan oleh jin, pengalaman jin gitulah. Wah, jadi ini betul-betul kasih sayang Allah lah. Allah menceritakan kepada kita apa yang pernah dialami oleh jin yang pernah menjadi mangsanya. Wa anna, dan sesungguhnya kami. Ada tasdid ya, anna, sesungguhnya kami. Kalau tasdid dibuang, aku. Kalau ana, aku. Anna, sesungguhnya kami. Kunna, pernah adalah kami. Ini fi'il madi. Mana pernah? Dahulu. Jin cerita pengalaman lepas. Naqa'udu, kami duduk. Ada masih ingat beza dengan naq'udu dengan najlisu? Ada yang ingat? Duduk bahasa Arabnya apa ya? Jalasa kan? Jalasa yajlisu kan? Jalasa yajlisu. Yang ini ada satu lagi qa'ada yap ngudu. Ada yang masih ingat apa bezanya? Yang jalasa apa, yang qa'ada apa?
Oh, yang jalasa duduk, yang qa'ada didik, takkan begitu. Jalasa ni jamaah sekalian, keduanya mana duduk. Tapi jalasa duduk setelah ia baring. Ada orang sakit, terbaring di katil, kan? Doktor datang nak bagi dia ubat. Cik, dah masa minum ubat, cik, tolong cik duduk, bangun. Bila asalnya baring, kemudian apa? Bangun duduk, itu namanya jalasa. Asalnya duduk, katalah bersila kat lantai. Tapi kerana lutut dah tak mau diajak kompromi, akhirnya ada kursi, kemudian duduk. Itu namanya jalasa, dari bawah ke atas. Atau sebaliknya, kalau orang asalnya berdiri, bergayulah ke komputer tu, bergayulah, karena kursi tak ada, kan, seat tak ada. Bila kawan dah keluar, ada kursi, kita pun, orang yang asalnya berdiri kemudian duduk, namanya qa'ada. Orang asalnya berdiri, jalan apa ni jalan, okey, duduk le. Bila asalnya jalan kemudian suruh duduk, namanya qa'ada. Bahasa Melayu sama ke serupa ni? Duduk aja, kan? Mau duduk asalnya berdiri ke, asalnya baring ke, duduk aja lah. Kalau English bisa, kan? Kalau ada sit down, ada sit down dan ada sit up. Sit up pun. Itu makna pertama. Makna kedua, bezanya qa'ada ni jamaah sekalian, bukan sekadar duduk asalnya berdiri kemudian duduk, asalnya jalan kemudian duduk. Orang duduk yang sentiasa dalam keadaan bersiap siaga, bersedia. Itu maksudnya. Contoh mudah. Kalau kita melihat katakanlah sukan, lomba lari 100 meter. Tu acara apa tu main? Sprint ya, 100 meter tu. Kan pelari-pelari disuruh batu ya, untuk ke garisan tu, kan. Lepas tu kata yang itu apa tu? Untuk get set, kan. Get set, lepas tu angkat angkat belakang dia, kaki sebelakang tu tolak. Tunggu bila masa aja pustul diletupkan. Bila pustul sudah puk. Sebab tak boleh lambat walaupun sesaat, betul? Kalau lambat sesaat pasti kalah. Perbezaan pelari terpantas di dunia 100 meter dengan yang Johan dengan Naib Johan kan hanya yang Johan pun 9.57 saat. Maknanya kalau lambat sesaat aja. Nah, kedudukan posisi pelari sebelum lari sambil mengangkat, menunggu pustul tu dia. Pustul namanya. Itu namanya qa'ada. Faham? Itu mana qa'ada. Jadi mana qa'ada ini bukan sekadar duduk, tapi duduk yang sentiasa dalam keadaan sentiasa bersedia, tak boleh terlepas peluang walaupun sesaat. Dan jin pernah buat pengakuan seperti ini. Dahulu kami duduk kami bukan duduk yang relax, santai macam tu, baring kipeh-kipeh, tak ada. Kami sentiasa macam tu lah maksudnya. Minha, daripadanya, nyanyi langit, di mana? Maqa'id. Maqa'id tempat duduk lah. Bahasa seharian namanya bangku. Kalau itu, kenapa jin duduk di situ dan bersedia lisam'i? Apa tu? Karena nak dengar, curi dengar. Minha itu langit dunia ya mas sekalian ya. Minha di sini dalam tafsir, ini tafsir sekarang ya, tafsir sekarang saintifik. Minha itu mana daripada langit, langit mana asal dunia, yakni ia berada di sempadan langit dunia dengan langit kedua. Jin pernah di sana dan mampu ke sana. Sempadan langit pertama dan kedua
duduk sentiasa berjaga-jaga begitu karena nak mendengar apa dalam ayat lain disebutkan dalam tafsir. Allah Subhanahu wa taala jemaah sekalian bila nak menurunkan qada dan qadarnya, mengabulkan doa ke, menyembuhkan penyakit hamba yang sakit ke, menimpakan bencana ke, gunung berapi nak meletus ke, banjir besar kan ketemu Allah ni akan dibawa oleh malaikat kan. Orang ni asyik akan bagaimana dibawa oleh malaikat daripada alam malakut ke alam dunia. Bila Allah dah kehendaki makbul, sihat. Nah, tujuan jin ni nak mencuri berita dari langit ni lah. Kepo. Ya. Tujuan nak curi tu. Jadi kadang-kadang Nabi mengakui ini. Jin dapat curi. Ya. Tapi yang dicuri itu hanya istilahnya 1/10. Jadi ibarat dapat ekor kepala lepas, dapat kepala ekor dan dapat yang sikit itu kemudian diberikan kepada bomoh-bomoh, kahin dalam Quran, ahli sihir, lalu mereka percaya kepada itu. Tujuan dia ini dahulu, ini pengajian dalam baca jamak dulu surah jin sudah dipelajari kan? Sudah, ya itu tak perlu ditafsir lagi kan? Dulu tafsir surah jin tolong diulang kaji, itu sudah dulu. Alah, baru tahun lepas sudah. Nah, tahun lepas apa? Sudah tahun lepas. Jadi dulu sebelum Quran turun, sebelum nuzulul Quran kepada Nabi Muhammad SAW, Nabi Muhammad belum dilahirkan, jin itu pernah buat melakukan ini. Jadi jin punya apa dipanggil apa dia? ISS. ISS jin berada di sempadan langit dunia dan langit kedua, International Space Station, yang dulu kawan kita pernah pergi itulah, angkasawan kita pernah pergi, itu di ISS kita. Itu belum jauh sangat, itu baru baru 400 km aja tingginya. Jin sudah lebih tinggi lagi, dan dia bukan seminit dua duduk curi dengar. Jin kata apa? Faman yastami'il an, maka siapa sahaja yastami' yang coba nak mencuri dengar sekarang, al-an sekarang maknanya selepas turunnya Al-Quran pada Nabi Muhammad SAW, mulai pada turunnya Al-Quran pada Muhammad SAW hingga kiamat, siapa jadi antara kita yang berani melakukan seperti itu macam dulu lagi, yajid lahu shihaban rosoda. Apa dia? Yajid, pasti ia dapati, ia temukan, lahu baginya, shihaban, semburan api, panahan api, rosoda. Rosoda itu mana sentiasa mengintai-intai. Mirsad itu teropong. Mirsad teropong. Jadi rosoda itu mana sentiasa Jadi alam malakut, sempadan alam malakut dan alam dunia ini ada apa dipanggil punya sistem security dia sangat canggih. Teropongnya, bukan CCTV aja lah. Bukan CCTV. Kalau CCTV itu orang boleh lepas. Syaratnya jangan lalu sisi, lalu depan. Lepas, sebab sisi depan tak ada. Ini yang ada CCTV, depan TV kan tak ada. Jadi sentiasa rosoda, mengintai-intai ni, syihab ni semburan api. Memanah jin yang coba nak mencuri. Sekarang dah tak mampu. Dahulu berleluasa, boleh senang naik turun, relax, bahkan mungkin berkampung lah di ISS dia. Sekarang tak boleh. Jin kata, siapa yang coba daripada kami nak curi lagi macam tu, habis dipanah di api dan mati. Dan matinya pasti tak sempat mengucap. Ya, mungkin kita kata ini termasuk alam gaib. Ya, betul, alam gaib.
Karena jin kan al-ghaib kan. Tetapi sebenarnya ini ayat kauniyah, dan sekarang sudah ramai sarjana Islam pun memahaminya dengan lebih tepat. Apa dimaksudkan? Syihaban rosoda. Syihaban rosoda ini yakni semburan api yang ia datangnya daripada nujum. Dia tak datang daripada kawakib. Kawakib kan tidak punya cahaya sendiri. Datang dari situ. Dari situ. Dan mati dia. Dan mati. Ini pengakuan jin, ya ini testimoni. Jadi ya kita percayalah. Allah yang berfirman, yang pernah jadi mangsanya buat pengakuan. Ya sudah. Maknanya betul-betul apa ya? Mereka jin ini pernah, ini ada yang mungkin atuknya lah kot, ini mungkin atuknya lah. Dahulu mungkin atuknya, iya ayah dulu dia pergi dia tak balik. Mati disambar. Mungkin. Sebab jin ni zaman sekarang kan tercipta daripada apa ya jin? Api kan? Malaikat daripada cahaya. Sebenarnya jamaah sekalian, api itu mungkin bahasa awam lah. Bahasa yang kami pelajari dahulu, kata pensarah ayat kauniyah, jin ini cerita pada energi panas. Energi panas. Lebih mudahnya lah beliau mencontohkan yang mungkin lebih dekat kepada makna yang sebenar. Kalau kita katakanlah dekat dengan rumah yang terbakar, ada rumah terbakar begitu menyala-nyala, kan? Dan kita berada lebih kurang dalam apa ya, 20 ke 30 meter ke 50 meter, kita rasa nah bahannya itulah namanya apa, bahan yang Allah gunakan untuk cipta gulungan jin. Bukan api yang menyala-nyala di rumah itu, bukan. Yang tuh yang sampai pada kita tuh. Sehingga kalau istilah Quran, marijim minar. Bukan nar, marij. Marij terjemahan bebas dalam bahasa Melayu itu jilatan api atau lidah api. Lalu kita coba cari, lidah api, mana lidahnya? Sebab Quran kata ada lidah api. Jadi untuk menemukan lidah api, kita kena cari mulutnya dahulu. Lah susah lagi. Itu sebenarnya bahasa saintifik. Bahasa saintifik kemudian diartikan lidah api, kemudian untuk cari lidah api kena cari mulutnya. Ya menjadi tak saintifik. Bermakna bahan yang Allah gunakan untuk menciptakan jin ini bahan yang sangat ringan. Nak katakan energi bukan, nak katakan metal pun bukan. Jadi metal yang punya energi yang sangat dahsyat. Sebab itu jin boleh diberi kuasa oleh Allah, kemampuan Allah untuk menjelma jadi bentuk yang dia inginkan. Dia boleh menjelma jadi kita, boleh menjadi pokok, jadi kata, boleh hilang lagi. Dan pergerakannya jauh lebih pantas daripada kita. Maklum ia daripada marijim minar. Makhluk Allah yang berakal, yang berakal, malaikat, jin dan kitalah yang paling lembab bergerak. Maklum kita sedar diri kita dari ya namanya tanah tak kena laju, lembab lah. Naik tangga lenguh, turun tangga jatuh. Ya itu kita. Jom pergi rumah saya. Jauh kita kata. Coba tanya jin. Kalau ada jin lah, ada jin jahat lah, syaitan dari Kuala Lumpur tak nak menyesatkan orang dan agak susah, jin boleh minta bantuan sepupunya yang ada di Los Angeles. Bro, datang kejap. Oh iya ke? Kejap. Sampai tak perlulah check-in lah, bag packing, tak perlu. Dan jin jalannya lurus kan, api kan lurus, energi ini lurus pergerakannya. Jadi jin dia ni tak mengenal nanti simpang 3 kanan ke kiri, tak ada. Itu baru jin, belum malaikat. Malaikat lagi dahsyat karena malaikat tercipta ada nur. Dan nur itu betul-betul pure energy. Lagi-lagi dahsyat. Sebab itu bila jin jumpa malaikat, jin pasti takut lah. Pasti takut. Tapi jangan kita kecil hati. Justru kitalah yang paling ditakuti, paling dihormati oleh kedua bangsa ini jika kita mampu meningkatkan kualiti diri kita. Nabi Muhammad itu sangat dihormati oleh para malaikat dan ditakuti oleh jin. Wahai Nabi dicipta daripada tanah.
Syaratnya kita dapat membersihkan jiwa kita. Baik, jelas ya. Jadi ini ayat lain yang menyatakan bahawa tak apa namanya, bintang di fungsinya untuk merajam jin. Ayat yang kedua, untuk lebih jelas lagi, juga pengakuan daripada jin juga. Lihat surah As-Saffat. Surah As-Saffat, surah selepas Yasin. Senang, sebut Yasin kan cepat. Ya lepasnya, jiran sebelah. Ayat 6, mula ayat 6. Inna a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna zayyana as-samaa'a ad-dunya bizinatiknil kawakib. Ayat yang saya katakan tadi. Inna, sesungguhnya kami, zayyana, kami telah menghias langit dunia dengan hiasan kawakib. Bukan lagi nujum, kawakib. Ya. Ini. Jadi kawakib Allah jadikan sebagai hiasan langit. Yang kedua, wa hifdzam min kulli syaitanim marid. Dan bintang juga oleh Allah dijadikan sebagai hifdzan. Apa tu? Hafadha yahfadhu, hifdzun hafidh. Penjagaan, pemeliharaan, ya, sistem pertahanan. Hifdzan itu sebagai sistem pertahanan untuk menghalau siapa? Min kulli syaitanim marid, dari tiap-tiap syaitan yang jahat melampau. Marid itu yang melampau kejahatannya. Setan yang kejahatan melampau yang macam mana? La yasma'un. Mereka, karena mereka menghadapi setan pertahanan yang sangat canggih, setan jahat itu tidak mampu mendengar, tidak mampu mencuri dengar, bukan mendengar, mencuri dengar pun tak mampu. Ilal mala'il a'la, kepada al mala'il a'la. Apa tu? Malaikat. Sebelum turun Al-Quran, jin ni adalah bisikan sikit, terdengar sikit daripada alam malakut. Dengan turunnya Al-Quran, sistem pertahanannya ditingkatkan oleh Allah sehingga jin tak mampu lagi mendengar walaupun hanya bisikan yang datang daripada alam malakut. Alam malakut lebih tinggi, lebih tinggi lagi. Kalau ada jin yang masih degil lah, degil nak pergi juga. Bila nanti pergi juga, dalam surah yang kita baca di atas tadi, akan ditembak panah dengan api. Wa yukdzafuna min kulli janib. Apa tu? Dan mereka akan dilempar, dicampak. Yukdzafun min kulli janib, dari tiap-tiap penjuru. Allahu Akbar. Dicampak, dihumban dari sempadan langit entah ke mana, ke dalam penjuru. Sakitnya luar biasa itu. Dikejar-kejar di api, dicampak. Itu nasib jin. Ni jin yang degil ni. Duhura, terusir, dihalau. Walahum adzabun wasib. Dan bagi mereka jin yang degil itu, azab yang wasib, yang berkekalan, berpanjangan. Bukan kalau panah api, bukan saat itu aja sakit, berterusan, menderita hingga mati. Allahu Akbar. So panahan api itu bila menimpa jin, kena jin, kalau dia tak mati, dia akan terus merasakan sakitnya hingga mati. Wasib. Sakit apa tu ya? Ya kena api kan. Itulah siksa yang menimpa jin yang degil ingin mencuri berita-berita dari alam malakut. Illa, kecuali man, siapa yang daripada jin khotifah. Makna khotifah itu aslinya memetik, macam buah, bunga. Maknanya memetik itu mengambil sesuatu tapi sedikit.
Macam mana ya bahasa Melayunya? Mas sekalian, kita mengambil sesuatu yang kita ambil itu sikit dan pantas. Apa namanya itu? Yang dahlah yang kita ambil itu hanya sikit dan kena pantas. Tak boleh. Kalau petik itu kan lambat ini. Itu bukan khotifah. Dengan cepat. Maknanya apa tu kalau bahasa Melayu? One word. One word. Satu patah kata. Mengambil benda sikit dan pantas. Satu patah kata apa bahasa Melayu? Tidak ada kan? Bahasa Arabnya ada. Khotifah. Nah, itulah bahasa Arab tu macam tu, sehingga susah nak diartikan, susah. Jadi jin tadi Allah kata kecuali ada jin yang coba nak mengambil berita langit tadi dari malaikat, walaupun hanya sedikit, itu pun dengan pantas, al-khatfata, dengan kepantasan yang luar biasa, itu pun walaupun pantas, fa'atba'ahu, lalu malah mengikuti akan jin tadi, jin yang degil, syihabun thaqib. Allahu Akbar. Apa syihab tadi? Panahan api, sulahan api, tembakan peluru api. Thaqib, yang menyala. Atau thaqoba itu mana lubang. Thaqoba mana melubang. So thaqib mana yang melubangi. Jadi panahan api tadi bila terkena tubuh jin akan lubang, terbakar lah. Itu amaran Allah kepada golongan jin. Jin yang lain sudah taubatan nasuha. Sebab itu dalam surah jin, dia jin itu mengakui dia jadi hamba yang muslim dan berdakwah di kalangan mereka. Itu dalam surah jin. Tapi tak semualah jin ini muslim. Macam manusia jugalah. Ada yang degil. Yang degil macam ni ya. Ya, sentiasa apa? Coba nak mencuri dengan wahadah diberitahu oleh Allah. Bermula daripada turunnya Al-Quran pada Muhammad SAW, langit ditingkatkan oleh Allah sistem ketahanannya. Pertahanan sangat tak boleh dicerobohi oleh siapapun, termasuk jin. Karena selama ini yang suka mencerobohi jin. Sebelumnya boleh dapatlah sikit-sikit berita daripada alam malakut. Dan itu rahmat Allah yang luar biasa. Jadi Quran benar-benar dikawal oleh Allah. Laluan yang tak dilalui oleh malaikat Jibril khasnya yang bawa Al-Quran untuk sampai pada Rasul SAW ini benar-benar selamat. Jin tidak boleh kacau, jin tidak boleh mencuri, jin mendekati pun akan dipanah, karena di sana ada sihabun rosoda. Jadi ada semacam teropong yang mengintai mereka, ya macam sistem penangkis. Kan ada, kalau ada peluru pepandu tu ada sentiasa ini. Alat namanya? Penangkis ya. Kalau ada peluru di negara di darat, alat ini sudah dapat mengesan, mulan tak. Mana tak ada yang terlepas lah. Itu mungkin yang saintis Yahudi yang buat peluru itu mungkin belajar Al-Quran ni lah. Jadi coba mencontohi sistem pertahanan alam semesta, dan itu kerja Allah Subhanahu Wa Taala. Allah lakukan semua itu semata-mata untuk kepentingan manusia, bukan untuk kepentingan jin. Malaikat ditugaskan untuk kita, langit dijaga itu untuk kita. Dan hebatnya yang dijaga, yang Allah libatkan semua makhluknya untuk menjaga apa yang dijaga. Tentu benda yang sangat mahal, yang agung, yakni Al-Quran. Quran yang sedang kita kaji itu seperti itulah, jamaskan penjagaan pemeliharaan Allah. Allah libatkan seluruh makhluknya, makhluk langit, makhluk malaikat, makhluk semuanya. Bintang-bintang pun dijadikan oleh Allah sebagai tenteranya. Seakan-akan, hai bintang, kamu jadi tentera aku ya, jaga. Kalau ada pencuri-pencuri degil, kau tembak saja. Jadi Quran ini benar-benar firman Allah yang suci, yang agung, yang luar biasa, yang sekarang kita diperintah oleh Allah untuk mempelajari ini. Nampaknya itu saja sama sekalian. Itu belum habis ya, tentang tembakan ini belum habis ya.
Sebab jamaah sekalian, kalau kita belajar ni, ada nota yang saya sediakan ni, ya, pelempar setan ni, kemajuan sains dan teknologi telah menyingkap, membuka perkara ini dalam bidang khasnya astronomi dan astrofizik, ya, sehingga mereka menemukan apa yang dipanggil saya lupa namanya, GRB ke namanya GRB. GRB ni GRB lah. Gamma ray bursts. Gamma ray bursts. Ya, ledakan sinar gamma. Gamma kan nama sinar kan? Gamma ray bursts. Ledakan sinar gamma. Itulah rupanya yang dimasukkan ayat ini, kata saintis modern, paling tidak hingga hari ini. Jadi bukan bintang seketul tu lari gedebung, bukan. Yang Quran tadi kan Syihab kan. Syihab tu bukan bintangnya, tapi ia berasal daripada bintang. Khasnya bintang-bintang yang besar itu seringkali mengalami satu ledakan yang luar biasa, sehingga sinar gamanya menglah. Dan ada yang Allah jadikan sebagai peluru untuk minum. Dan itu lebih tinggi, sinar gamma itu lebih dahsyat daripada bahan yang Allah gunakan untuk cipta jin. Sebab itu kalah. Sebab lebih dahsyat, kemampuannya lebih dahsyat, kelajuannya lebih dahsyat, lebih halus, lebih ringan, lebih powerful lah maksudnya. Ya, jin masih kalah. Ya, itu sudah kalau dalam bahasanya namanya infijaru asyiatil jama. Jama itu gamma sebenarnya. Infijaru asyiatil gamma. Infijar itu ledakan lah, Mas. Itu saja, mudah-mudahan lah. Maksud saya begini ya, kalau kita kaji ayat ini berdasarkan kajian-kajian saintifik, semakin mudah kita memahami Al-Quran. Dan Masya Allah, Quran sudah cerita 15 abad yang lalu, baru sebagian jadi terasa sangat Quran ini sangat-sangat relevan untuk sepanjang zaman. Tapi kalau tidak, ya mungkin itu tadi, ya. Kalau suruh baca ini mungkin ada pertanyaan. Kalau kita suruh orang baca ini mungkin pertanyaan, ayat ini untuk apa ya? Macam tu. Jadi tak begitu ya sepatutnya. Itu saja ya mas sekalian. Jadi mudah-mudahan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan karena ini merupakan kelas kita yang terakhir sebelum kita cuti hari raya, dari sepanjang kita belajar, tentulah saya sebagai orang tua banyak kesalahan, mohon dimaafkan segala kesalahan. Yang penting mudah-mudahan Allah sentiasa melindungi kita, menjaga kita, menyembuhkan yang sakit, memudahkan yang susah, melancarkan yang kurang lancar, membebaskan daripada kesusahan dan lain sebagainya. Jadi itu saja, saya ucapkan selamat menjalani Saki bagi Ramadan supaya lebih sempurna, dan selamat menyambut Idul Fitri. Mohon maaf zahir batin. InsyaAllah bila Allah izinkan kita akan berjumpa pada kesempatan yang berikutnya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.